Abantu asehayihlala phansi wethu I think into nokubana ingxaki kaFadel Adams he thinks into nokubana we are all dropouts. Yewethu thina saphuma ephepheni sayityekeza imfundo. Hayibo mamelani into eyenzekayo namhlanje ke bantu aseyithe saqala eMadlanga Commission yaqala ngedrama. Buzi ba kwenzeka ntoni? Kufika uMabriefcase ufika ke ngoku nobrr bakhe obviously bamakhalati. Kuyafikwa ke hey Mabriefcase namhlanje nguday 2 kwathini hey you killed it yesterday hayi kwathini omnye obrr bakhe nguStuart. Niyamkhumbula uStuart into nokubana ngulo wathi kothathwa into zikaSibiya uSibiya Squapa uStuart ngulo waboleka uSquapa imoto bani yamkhumbula kahle uStuart. Shapchomi fika ke uStuart xa efika uStuart abambe lo mfana ndilibele ngoku lo mfana igama lakhe but i-journalist nxele skipa sebafana ambamba mamela apha wena ndibonile into yobana izolo wena ye-one video rasigqiba kwakho wayiposta laa nto wathi suyenza loo nto hayibo lo mfana like hayibo wawuzacimba ndim abantu like baninzi abantu apha ababhizi abathatha iivideos like wawuzacimba ndim yaqona hayi fine bantase angene eqongeni ke usingaye lo i-drop out le umnini izibriefcase ke angene eqongeni xa ingene eqongeni bantase umnini izibriefcase uthi into nokubana uyaquestionwa ke ngoku because usixelela into nokubana yena usuke eKapa then xa esuke eKapa wazovula ikhesi eOrlando nase Langlaagte na ke and then waphuma apho wahamba wayobhala iletter for uminister kwathini siquestiona loo nto ke ngoku into nokubana ungxamele ntoni chomi because uthi uMabriefcase into nokubana uvule ikhesi eKapa then waxelelwa ke ngoku yisosi yakhe ebalulekileyo into nokubana no eza case uzivule eKapa mfoka ba azizuyandawo because already kwa i-dockets everything ithathiwe yashavwa somewhere yabo to cover up yonke loo nto ubuyithetha so wena into mawuyenze ambovula ikhesi noba kuseJoburg because apha eKapa awuzuwini kutsho le source Shapcho ahamba yovula ikhesi eJoburg yabantase yonke le nto abantu asisiquphe yonke le nto yenziwa fast yaqonda vula ikhesi eJoburg after ivule ikhesi eJoburg wayivula eOrlando nakula police station yesibini I think it's Langlaagte ndilibele ngobantase wavula nakule police station yesibini gqiba wakho uvule ezo case bantase kuthiwa wavuka ngovivi ngentseni inja ixuku xa bantase wavuka wabhala i-email to i-minister Minister ndivule ikhesi ndayivule eKapa ndayivula naseJoburg but ezo cases zama ziyangandawo because icases zam zithathiwe basically kukho umuntu obusy o interfereyo kule nto ezi case endizivulileyo wathini so ndifuna wena minister uacte le Shapcho so ke uyabuza into ngomana okay uyivula izolo le case yaseJoburg in the morning u-email uminister uyifumanise nini nobana no sekukho inyawo lemfene kule nto yale case bendiyivule izolo afternoon sekukho inyawo uyifumanise nini loo nto wathi no ingxaki bantase apha mna ndava ngesosi yami into nokubana no kukho abantu abaza faka isandla sikaJamba sekuyo yonke le nto hayibo kuthiwa ke ngoku bantase into nokubana le source le yakhe kwakusithiwa reliable source kanti reliable source bantase izawuthi inabela wona mosuqaqaqa yawunabela uqaqaqa isource waqala ke ngoku wayiveza le source yakhe into nokubana isource yam ibinguLincoln kwathini ndithetha abantu asemna kuyo yonke laa nto bebuzwa ngayo bemanisithi ndive ngoLincoln ndive ngalungasekhoyo athi hayi yabona leyo ndive ngalungasekhoyo kuthiwa but Mr Adams ubungayazi into nokubana i-case yakho iya-investigator but already wena so ubhalele lo minister yintoni le nto ikwenza into nokubana ubhalele uminister wathi ngulungasekhoyo wathi phasa usekozincubi wathi hayi uthele le nto wena yonke into uzawublame umuntu ongasekhoyo wathi hayi inako inyawo lemfene le nto saya ke bantase kwitina okanye kwilunch saphuma xa sisithi siphuma siya kwiti okanye kwilunch bantase
sothuka thina uStuart caba uye kwakulaa mfana wokuqala laa mfana waya early in the morning weskipa sabafana ke waya kuskipa wathi mamela apha kunaskipa kudala ndibo into ebeyisenzeka ngalathi break uStuart uyahamba wayothetha noAdams babe ne-conversation yabo qonda lo mntana uskipa uzimele ukuthi uzithathele ivideo bantu asizimelele akuvakali nento ethethwayo but uthatha ivideo into eyenzekayo pha kula room. Ngixelela into nokubana wayebhabha esenjenje uStuart esiya kuskipa nto mama mamela apha wena skipa mamela apha waye uthatha ivideo zami wawona ubunayo izolo nithathe ivideo one poster ku TikTok uthi skipa but no we are allowed to take videos yabo if ulapha like kule ndawo sikuyo kule college sikuyo neko understand mntazi into nokubana uzawuvela evidweni one way or the other but uzawuvela evidweni hey halo msindo niyawazi kamakhala thina mkhumbula mos Stuart naye uthetha njani nqwake nobhururu wakhe nqwa noma briefcase Stuart noma briefcase same WhatsApp group masibafake kulaa ngxowa niyakhumbula mos izolo senze ingxowa yabantu abane ukhona iroom engenabantu khona simfaka pha. So ke ukuba ntase uStuart wathi kuskipa into nomani mamelo sadibana phandle masidibana pha phandle ngoku ndiza kulinda pha phandle yaqona uthi uskipa ndabaleka kwangoku mende ndayoxelela i-spokesperson yeMadlanga Commission into nomana nasi sigantsonze sendoda simthreatenish sisithi into nomana masidibana pha phandle and ke ngoku ndoyika nophuma because uthe after school is after school sawudibana ngapha kwegate yava nyana ngaphosisa imasekolo atata weMadlanga Commission afonela amapolisa immediately ba nanku kunto esingayiqondiyo apha yabo kunto esingayiqondi ukho abantu abathreatenisha abantu kanize nyana kwabiza uskipa kwathi avula icase wabuza uskipa wogqiba kwakhe uvula la case wofumana icase number yakhe nge-SMS kwathi uphumtyolwa wathi suspect wathi suspect lapha ngaphakathi yayolanda. Guess boys. Dithetha nani nje bantaso uStuart. Khosi mapuru thetha nani nje. Walando ngezi boys uStuart. Now back to sabuya kaloku singaze ungabuye nje kwithi. Sabuya kwithi. Sibuyela kulo ungaAdams. Yaqonda bantase uphele esithi uAdams into nokubana okay yena well yonke into ayivileyo uyive ngoLincoln. Sharp 2. Ngoku question ngento bana ke ngoku okay Chomi ifika njani ke ngoku kwi-ITech fika njani kwi-ITech and uzakuzana ukusixelele into nobana niyakhumbula mos i-ITech ityholwa ngento nokubana laa nto i-submitted kuMadlanga Commission is not the same one or Drew Ramsamy were investigating yaqonda so ke ngokuba ntase sharp uyabuzwa ke uma-briefcase udibene kanjani wena ne-ITech uthi i-ITech ntase i-ITech uthi ndani kwinumber ngulo ungasekhoyo kodwa hayi wena waphinda watsho ku-ad hoc committee ntonokubona wanika inumber ngulo ungasekhoyo kwi-statement sakhe yena uthi wa-approachwa yi-ITech yena zange approach i-ITech yabo xa esebuzwa abantu wathi into nobana no ndazigooglishela ndayi-approacha ngokwami i-ITech so ke ngoku kuthiwa wathwasa i-circle sincube again wathi yabona le yona asizuyimela leyo ka-apha naphaya because ngoku usinika ii-versions ezinje because you are telling us into nokubana kwi-ad hoc committee you said into nokubana ongasekhoyo gave you the number then ngoku uthi wento nokubana wayigooglisha uphinda kwawena uthi kwathini uminister kwathi sizaseyiphi kwamantyi ndithetha babantu asikasinto kwamantyi uthetha apha naphaya usixelela into nobana hayi it's normal into nobana into ezikanje uzilibale ungumntu because phaya kwi-ad hoc committee ndandizibuzwa ezinto on the spot and for me zi-details ezincinci so ndayilibala ndabona iindaba zabantu bantaza awuthimla uphambane ubone sokuphuma lo mphefumlo usenjenje but anyways yake ngiphelile 10 minutes yami ihambe kanjalo iMadlanga Commission namhlanje uStuart uma-briefcase yonke into bubutyobo bantase. This case is open. After this case is open, cops are taking him. Okay, bye.
Cops are taking him. To take him. Hey, let's move, boys. Let's go. Okay, please keep me on the line with my voice. I'll speak over the I don't have a mic. I don't have a mic. So keep me on the line. Keep me on the line. Ja, get. Oh, finally we got it.